kamu minta aja sebanyak mungkin dan dia akan bagi. Okay, hi everyone, thank you for watching this video. I really appreciate, so especially to Franciscans and all teachers. And I would like to say thank you for your time to spend with me to watch my video, and don't forget to subscribe and like for this video. And yeah, drop your comment below if you have something to ask, and I would answer it after this. Video ni saya actually diminta oleh Puan Pengetua untuk menyediakan video. Video ni agak panjang, tapi saya akan try untuk shorten the video. Kamu janji dengan saya untuk tengok video ni sampai habis, sebab mungkin video ini akan memberikan sedikit inspirasi. Nama diberi Enli Franco J.R. Umbol. Saya merupakan pelajar perubatan tahun 2 di Unimas, dan sebelum ini saya bersekolah di Sekolah Menengah St. Francis Xavier, dan sekolah rendah of course saya berada di SK St. Francis Xavier. Saya berasal daripada kampung Blue Silau, Sabah, Keningau, Sabah. And then saya juga berumur 20 tahun sekarang. And yeah, I think that's all about me. So saya akan bercerita pasal lebih kepada pengalaman diri saya sehingga saya menjadi seorang pelajar cemerlang. Okay, untuk pengetahuan semua, sebelum ni saya mendapat keputusan 9A dalam SPM 2018. So thank you kepada semua cikgu-cikgu yang waktu tu yang telah mengajar saya, dan juga rakan-rakan yang support. Right? Okay. So saya actually ada buat list apa yang saya perlu cakap dalam video ni. So saya bukan hanya bercakap tentang tips, tapi saya akan bercakap dengan pengalaman hidup saya, pasal pengalaman hidup saya, dan bagaimana saya actually pengalaman hidup saya tu mengubah pendirian saya, mengubah diri saya sehingga masa ini. Bukan mengubah kepada persepsi negatif, tapi dia mengubah ke arah yang lebih baik. Baiklah. Okay, semasa saya di sekolah rendah, saya bukanlah seorang pelajar yang boleh dikatakan pelajar cemerlang, sebab saya sentiasa berada di belakang dan saya mengetahui serba sedikit. Memang bukan serba sedikit saja, tapi memang mengetahui lebih banyak benda, kenangan-kenangan manis, pahit dan sebagainya berada di kelas belakang. So memang saya merasakan keadaan itu sebelum ini. Dan sehinggalah saya berada di tingkatan 1, saya mula berada di kelas hadapan, tapi bukan di kelas hadapan sangat, kerana saya berada di kelas Zircon, if I'm not mistaken. And saya berada di kelas Zircon selama 3 tahun, which is sampai tingkatan 3. And then, alright, so masa tingkatan 1 tu ada satu peristiwa which I want to share with you guys, di mana my dad was passed away because of the brain injury. So brain injury disebabkan oleh stroke. So yeah, bila salur darah pecah, maka akan berlakunya clotting. So blood clotting ni sebenarnya menyebabkan tersumbatnya salur darah tu, sehingga our brain, kita punya otak ni tidak dapat menerima oksigen yang cukup. So itu menyebabkan otak kita mati, dan sehingga menyebabkan kematian. Baiklah. Okay. So apa yang saya mau share di sini adalah pasal memang berkenaan dengan pengalaman hidup. Ya. So semasa tu, selepas kejadian itu, saya mula berfikir, so I need to be independent. But waktu tu masih lagi belum berfikiran matang, dan saya masih dalam fasa di mana saya ada peralihan daripada zaman kanak-kanak ke zaman remaja. So dia memberikan serba sedikit macam perasaan bercampur aduk. I want to be this, but I cannot do. Right? So macam tu saya punya fikiran masa tu. And then apa saya buat adalah, semasa saya memang belajar, tapi dia tidaklah bilang hebat-hebat semua tu. And then saya bukanlah juga pelajar cemerlang masa tingkatan 1 dan tingkatan 2 serta tingkatan 3. Tapi semasa saya berada di tingkatan 2, di hujung tahun tingkatan 2 tu, saya mula merasakan rasa takut itu. Sekiranya saya habis sekolah, apa yang saya mau jadi? Saya tidak mau jadi beggars. I want to be someone else that can be useful to the society. So apa yang saya buat adalah, saya berfikir masa tu, saya ambil masa berfikir, dan saya cuba ubah niat saya. Sebab benda pertama yang kena ubah adalah niat, right? So sekiranya kamu tidak ubah niat kamu mau jadi apa, jadi kamu tidak akan dapat jadi sesiapa pun. Kamu akan lose your direction. You cannot do anything, right? So apa saya buat adalah saya ubah niat saya. Saya bilang waktu tu saya kena jadi seorang yang useful kepada society.
right? So setelah berfikir tu, jadi benda pertama yang saya buat masa tu adalah saya pergi di store, saya ambil buku-buku matematik yang buruk sampai beranai-anai sudah. Actually buku tu sebenarnya from my cousin as well as from my uncle as well. So saya dapat buku tu dari store, and then buku tu sudah ada anai-anai, buruk sudah, kena hujan apa semua. Jadi saya guna buku tu sebagai buku rujukan. Kebetulan masa tu juga saya mengalami masalah keuangan yang cukup memberi kesan kepada kehidupan seharian saya. Ya, kadang-kadang pergi sekolah pun tidak cukup duit memakan, masa terpaksa berlapar. And then sebelum exam untuk pengetahuan semua sajalah, saya just share. Pada satu masa tu saya cuma mampu, memang tidak ada mau makan pun, bukan mau buka aib sendiri, tapi ini just share. Saya waktu tu ada sayur macam pucuk ubi begitu, nasi semua habis sudah. So kebetulan tu memang mengalami masalah keuangan yang cukup parah masa tu, dan thanks to God saya dapat exam tu. Waktu tu paper sejarah saya dapat A untuk subjek tu. Because of that, saya actually memang berdoa sangat kepada Tuhan untuk, walaupun saya lapar dan mengalami gastric waktu tu, I pray to God that I have to get A for this subject. Dan thanks God, sangat-sangat saya dapat A untuk subjek tu, subjek sejarah. And masa form 3, saya mula rasa awal-awal test tu, dia sangat memberikan saya macam pengalaman manis betul, di mana saya tidak pernah pun dapat 70 markah dalam matematik. Dia bagi paper tu kan, saya dapat 70 markah dalam maths. Sebabkan itulah saya mula minat dalam matematik. Saya mau lebih lagi. Kau tahu buku yang maths, yang modul yang kena kasih suruh beli tu kan, di Evergreen tu, itulah saya guna. Saya tidak ada buku rujukan lain, except saya ada buku yang saya bilang buku-buku tebal tu, yang beranai-anai itu. Itulah saya jadi buku rujukan saya. Itu yang saya baca dan saya baca sampai saya faham. Saya masa tu saya punya niat kan, saya mau ubah diri saya tidak mau jadi beggars one day. So itulah yang saya mau ubah. So apa yang saya buat adalah saya mau dapat lebih. So buku modul tu saya kasih habis. Baru bulan 3 tu habis sudah buku tu. Saya sama satu kawan saya ni, si Elron. Saya dari tahun 6 lagi, dia memang betul-betul for me kawan yang terbaik lah. We share a lot of memories. Kami sama-sama kasih habis tu buku. Teacher Margaret pun cakap, dia bilang kamu boleh sudahlah, dia bilang kamu boleh balik lah, dia bilang kamu sudah siap semua tu buku. So I'm so happy actually because I can finish all the books. Saya tiba-tiba rajin masa tu, macam seolah-olah Tuhan kan berikan benda tu tepat pada waktunya, di mana saya selama ni saya berdoa betul, saya mau minta saya rajin, saya tidak malas apa semua. Jadi saya masa tu kan saya rajin betul, saya dapat siapkan semua modul tu sebelum masa bulan 3 tu, bulan 4 begitu habis sudah tu buku. Jadi saya tidak sudah apa mau buat. Memang waktu tu amazing, saya rasakan macam best gila belajar ni. And then begitulah saya rasa. Bila kau rasa kesusahan kan, kau ubah something tu, memang begitulah saya rasa. I cannot explain more lah about that, but it's so happy. It was so happy masa tu. So walaupun masa form 3 saya tidaklah dapat kesusahan yang cemerlang sangat, saya just dapat 4A. Dan saya tidak dapat A untuk matematik. I still get B untuk matematik dan juga science. But I'm so happy. Move on to form 4. Saya boleh dikatakan juga awal-awal tu saya memang tidak berapa, sebab tiba-tiba bertukar kan dari bahasa Melayu kepada bahasa Inggeris. Selama ni saya belajar science, matematik semua dalam bahasa Melayu. Tapi thanks to God, saya boleh juga adapt dengan situation tu. Saya boleh belajar and then saya boleh faham. Awal-awal test tu saya dapat 4A. Kau tahu apa A dia? Saya dapat mathematics. Saya masuk science stream. Thanks to God, saya masuk science stream. So masa tu memang so happy betul, sampai so macam saya boleh dapat 4A dalam subjek SPM. So why not I tried lagi, saya berhabis lagi. And banyak benda saya buat. Saya buat latihan apa semua kan. Tahu masa tu kan font saya bukan font yang bagus macam sekarang. Saya boleh ambil gambar yang cantik sekarang.
So font saya masa tu yang buruk sudah, tapi still can be used lah untuk tujuan pembelajaran begitu. Saya guna font tu, saya utilize saya punya facility yang ada masa tu, which is satu-satunya telefon yang ada. And then itulah saya guna sampai saya tingkatan 5, sampai saya habis tingkatan 5. Right? Okay. So saya guna tu, saya download Telegram, saya download paper pasir. Saya buat itu sejak dari tingkatan 4 sampai tingkatan 5. Itu je saya buat. Saya bilang saya punya target, saya mau dapat straight A dalam SPM. Saya mau dapat straight A dalam SPM, saya mau dapat straight A. Itu dalam otak saya. Tidak kisah apa benda sekalipun, saya mau dapat straight A. Itu saya punya dia. Jadi mula-mula tu saya dapat 4A masa tes bulan 3. Lepas tu move tu bulan 5, saya dapat 6A. So saya berhabis lagi study. So waktu tu banyak juga dugaan yang kadang-kadang tidak duit lah pas semua kan. Yang kadang-kadang, tapi saya tidak pernah cerita orang tu sebab ya walaupun dalam video ni saya cerita, but it is macam my past bah. Tapi it still actually, hopefully lah, sekiranya ada orang yang mengalami masalah yang sama, saya betul-betul encourage kamu buat berhabislah belajar. Kamu tidak akan rugi sebenarnya. Mungkin kamu akan rasa kesedihan, keperitan tu, tapi at the end nanti kamu akan rasa kemanisan tu. Ya. Percayalah, itu yang saya percaya sampai sekarang. Walaupun sekarang belum lagi banyak berubah, tapi it's still. Saya nampak hasil saya di mana saya berusaha, sebab saya berhabis belajar, saya cuba mau digest everything dalam bahasa yang saya tidak pernah pun, bukan native language, bukan mother tongue saya. Tapi saya berhabis itu, saya guna tu materials yang saya ada, saya guna tu, dan hasil dia saya jadi medical student hari ini. Right? Orang yang berada di kelas belakang boleh be a medical student. You know, medical is not a macam easy journey, because not everyone can adapt with dia punya kesusahan tu. A lot of things kau kena memorize. Right? So, alright. So, saya cerita continue lagi masa tingkatan 5. Okay. To be honest, rumah saya sekarang ni lah masa tu belum ada elektrik. 5 tahun saya bergelut tanpa elektrik. Saya hanya berbekalkan dengan solar. Saya tidak dapat bagi tunjuk macam mana tu bentuk solar, because tu benda sudah rosak. Because long time sudah kami guna tu. So itulah kami guna yang untuk sebagai kami punya source of lampu, di mana setiap hari kami akan cas dari bawah matahari. Cas bawah matahari sebelah petang kami akan ambil dan guna. Saya waktu tu juga aktif juga taekwondo bah. Jadi kan saya balik taekwondo, saya belajar. And then sebelah malam tu belajar. Jadi macam mana saya belajar, telefon saya macam mana saya cas semua tu kan, saya bawa pergi my mom's office. Thanks to God, because dan juga kepada majikan dia apa semua. Kalau tengok video ni, saya sangat berterima kasih sangat-sangat. Because saya boleh dapat energi, tenaga tu. Walaupun habis bateri my phone, tapi saya still can guna itu lampu pak untuk belajar sebelah malam. So saya belajar sampai lebih kurang pukul 3 pagi, begitu saya akan tidur. So saya study, so saya guna memang salah satu teknik yang saya pakai adalah memang jawab soalan pasir dan juga membaca. Saya tidak ada teknik-teknik yang baru ni sebab saya tidak banyak pendahan masa tu. Ya. So itu saya buat, dan saya buat semua benda tu dalam beberapa bulan sampailah dekat SPM. Dan masa di sekolah juga, even though saya ada masalah dari segi kehidupan semua, saya tidak kisah sebenarnya. Saya apa yang saya buat adalah saya suka tolong orang. Saya suka buat kelas tambahan sebelah petang. Saya bantu orang, saya jadi tutor orang. Bukan tutor, bukan sangat, sebab saya bukan pandai sangat berbanding dengan cikgu yang banyak bantu. Saya banyak belajar daripada cikgu, dan saya guna ilmu yang cikgu bagi itu, saya ajar orang balik. So di sana saya tambah paham banyak benda. So saya share everything yang saya tahu kepada diorang, dan ya, thanks to God, dia membuahkan hasil sekarang. You know, my soft skill, cara saya bercakap, semua, saya semakin yakin bila saya berhadapan dengan public, because kebiasaan saya membantu orang, bercakap di hadapan orang, dan sentiasa, you know, be proaktif dalam segala hal. Itu memberikan saya, you know, kelebihan pada waktu sekarang, terutama dalam election university ini, dan saya dapat jawatan lah, ya, thanks to God juga. Saduk SVM tu memang, ya,
how to say, memang belum ada elektrik lagi. Memang rumah saya gelap, gulita, panas lagi. You can imagine bah, how panas is that. Memang tidak ada elektrik masa tu. The only way is that I can pray to God and I minta everything, which is the only saya mau adalah kesihatan saya dan juga kebijaksanaan saya dikekalkan. Sebab saya, apa yang saya mau buat, bukan mau balas dendam dengan sesiapa, tidak. Saya mau mengubah status sosial saya daripada yang hidup susah sekarang ni kepada yang lebih baik lagi. Tidaklah hidup senang apa semua. Saya mau lebih baik, status yang lebih baik dan dapat bantu lebih ramai orang. So after I finish my SPM, saya memang mau jadi doktor dari masa saya form 1 lagi, because I'm very curious actually why my dad die semua, and ada juga information saya study pasal medicine, dan saya minat juga pasal biology and all that. So di situ saya habis SPM, saya pas syarat-syarat untuk masuk medical, tapi sebelum itu saya sambung untuk foundation and I got about 3.96 dan melayakkan saya masuk ke dalam Fakulti Perubatan Unimas sebagai pelajar doktor perubatan tahun 1. Dan sekarang saya berada di tahun 2. Dan ya, sangat manis lah. Perancangan Tuhan itu sangat manis. So kalau kamu merasakan, yang tengok video ni mungkin merasakan mau putus asa disebabkan tekanan hidup, ataupun kamu rasa sekarang masa pandemik ni mungkin mengganggu kamu punya mental apa semua. Kamu percaya aja. One day Tuhan ni adil tau. Dia adil dalam segala hal, di mana dia akan mendengar setiap permintaan dia punya orang-orang yang berdoa kepadanya. Jadi kamu minta aja sebanyak mungkin dan dia akan bagi. Trust me. Alright, so ini tambahan untuk yang video sebelum ni. So baiklah, memandangkan video tadi sudah habis, so I would like to say thank you to everyone yang tengok video ni. Dan ya, so jika terdapat kata-kata yang menyebabkan sakit hati dan sebagainya, saya mohon maaf. Dan ya, saya harap kamu dapat something daripada ni, dan ya dapat inspirasi untuk meningkatkan lagi kamu punya pencapaian dalam akademik. So pada pelajar SPM tahun 2021, saya ucapkan all the best to you. So hopefully guys boleh capai cita-cita yang kamu inginkan. So kepada kamu yang ingin menjadi doktor, so kamu request satu video lagi di bawah di komen pengetua ni nanti di YouTube beliau. Kamu mau saya buat video medical journey saya sepanjang 1 tahun sekarang ni. So saya akan buat dan saya akan bagi kepada puan pengetua. So I think that's all. Thank you everyone. Thanks for watching. Thank you.